Good afternoon. This one is for my good people, my Kisii people. So, if you're from Kisii, tag another Kisii. If you're non-Kisii, tag your Kisii friend. Okay. Ntoto yetu gutiringa chinsa. Bono. Abantu baminto ntubwate mechando. Ninyorete kale sana emyaka yaraerire. In fact, emyaka ne menge na kwanirite topic ya Bible. Abaibuli. Mamu mino na tato mino. Umuswati narondangiriti koru olega iga Amerika, oyo mara Amerika, oyo ndigare Gulf. Na anda semyaka yani mna inchumongi na kunyandoche ibere nindoche iki umuswati oyo yagoteba gusiki abaswati abagoteba. Ebuku yagoteba nga umuibuli osiseni n'umuibuli okolete emirimo otigerete abana baye obonda tali obonda bw'ekibese bwoka obonda bw'obongo noye n'obonda bw'obongo bakuruka kisemu ky'okoiboreranigo aya bono abaibuli abange iroka abamama no baliga Amerika banganyete bakarukenya bagacha no baliga iga Amerika bamenyete n'abana babo gate ndaro situ kina linkoreka na smart okay wono muswati oyo gagonte binga nina byara gachete emyaka ya erire 10 esa nina byara rwetika nwara ise byara nabwatu mukungu onde bono mungino yere akanacheki nagachagaiga umuswati oyo gagonte bina kende nkeli yakubanga na musachoye atarate binyina kire gento gekubanga inyombe yaye wikanyina araboligwa umusacho uyo manya gutebya umuswati uyo mama otebire nakwanete na mama lirigoro gwachete nachitenga kwana na mama aya ono nchuma yetindi ku understand ama chuma nini moratebe inje tindi ku understand nangaki abasacha bagusi bari so attached nabangina. I don't understand. It is just like so normal. Abasacha bagusi bayikoyo mbali bo because abayikoyo kerongo kwana nabayikoyo okonyora umusacha abasome tukungekero kwanyomire n'umukao kwakole ibintu byao abamayete nganyina mo kaise abayikoyo bamayete bo barabunima nindoche pi naye nabakamba nabondo chinga tindo chinga kero tata byara ako boliye gento in fact tali mumuro yakoli kincha akoli tata byare kerata itegento yakondangeli nande esenyencho amara manga baswati mbamayete ngakinyo mbegendrete nabogote inyoko byara ngaki mama gente kinge konyalikana tata gente kinge konyalikana lakini abasacha asenyenje igo gosa senyencho ko yunwa muntu musacha umumuroyo onye iso murangiri gusonye ngino murangiri tari kunyara gotebi nyina ngaki mama ya gente kitingo koraki tinko nyara wosekero tata byara kurangiri mugako nebintu mbirara murangiri direct mugako ne tata kurus mangana emununga tata bono ntubwati bese turakole gente ikyo ira komotebi umusacho itaboteba nga ninche nkoleki ninche ndole because inene che umusacho tata yetukuyunga tari commit needs chase aya tata byara gakoganya bono ngukwana n'umongina n'umuntu mbwate nsogete tata byara gakoganye weekend batara yukurwa somo gakoyo orangeliza kiri ngabira abegente neza kiri nigentege sinini orangelia umenya komboli nga thank you msana wongweni abari mzuri omanya kongerese gento kiri namenya komotenga tata dadi gente kinke inge konyalikane wiki ye karaga nyechi wiki bere because nimbwate plan mnangaki ngakitokomani dichibesa abana ne school bali ntubwata abane college haya abandi nabotomenyeteyo lakini musacha mugusibi ntebi no koraki yani nche mnamanyete pi abasacha bawusina nyina abasacha bawusina baswati bamwabo abasacha bawusina nabayise yani notaka timanye tinkyura atumie watana nabantara nyina baswati bamwabo isoko nyora tugutira ali because isoko nyana kabwatu mukungonde lakini abasacha mbali na uruba kolete basoete ime
eboli omusacha omungaini omugusi oyole sobyara omongi no mungaini olole nyoko byara tamanye tinga nalenge sobo akayegukurupara oyole akachakanyora omusacha oyo nyomete uyukuru ku musacha omongi no nyoko byara ngakyali kisemi onye tali kwerengera linga na inchinseito na rwete nkanywomu wonu mumro yonenere tiganera chaka ibintu byaina mukaye umuswati yogante tinga bayirire kibese baguriro bole mugembo bagachire guseninki bakolire bintu yani yari tali kubuli gugago chikubuli otebungakira ayi iga America nando musacho oyo umuswati yago ntenga nero cross chibese chinyinge chinasi nchichande gita America abaswati bakali chinasi bakorosi bakorova time bakorosi chibese chinyinge kubwa abasacha bachandegete timba etinga nonye nanga kyubanje ni bokale gwanza tindo chibina boranse penina kurunyando chibere mbo gwanza pi mbo ko nganzira pi musacho tali korosi bese takoira besiane achikoira achiko kubeka na nyina na ise chibese chiane ngokolere emirimo ya nasi unire nko abandi ni chisiene yani abaswati abagusi bachandegete umusacho umuronge nandi bono mubasa gotenga nko barwaninda abasacha amacuma tigamba te umusacha umuronge kwanyumire mukawo wanchire ngoyo ne ari utaito abe mukane tunyora tulinda abana nere mamo mino mugata to mino tato mino nere na bwatu buma bwaye ngakitato mina takole tumoki akurusi butakaini ngakimamo mina takole tumoki akurusi butakaini onye mamo minu no mungaini yole na nganye kurwoye acha komenya wo onye mamo minu na robo ngobya na rwoye acha gocha komenya mwao acha kubanga wo umukungu nero rwete sobo agacha agasoka nera karosi umuchoye ngaki atarose tia mali kali ngumungaini erinde mu muro yotanya kunya gusabirira chibese cia mukae ulega iga America bwirire skuru ayire bachikwaga chera sobo oyinyoko byara aya umuswati ondore golf nere agonte ina yani manyanka enda nkarunka kaenda golf ako nyina mama chibese nakweta yani ngina nkamote my dear mama mino garo moliri that's why ole golf nkikia kwirete golf mama mino tabwate semi ale koros chibese ngole male yaya ngo nabwate chingini mugondo yaya ngo nkiaho koranga noale no nyina noale umwana yo tigiri kyale gokorochi abana abachire golf yenda ali TikTok yorra abana golf na ba golf bagenderete gukolera malire iga osinyu no ene no anyo chitoro chikomba tini gutaka kwenda TikTok nkuligeri abana bali abayisike nandi bona basacha mbariga iga America ba exploitiri abayisike bali barali golf bako batenga rusi chianga nko echibese TikTok galia abana babantu asini nche yobutaka abantu bamanye ibintu abantu bakore yobutaka na Rusia ngorokia karobere tirimbokia ngoroki gabu ngoroki ebibwato tirimboki ikie yanga gochinse omuswati yaguchibese aba musacha bali ga America nyasaye nabaruchi umuswati yo ate nyina akamote agate nyina akamote ngachibese gusencha kiriki akamutomera korwali bwarabu akamutomera umutini yokwera ngakibese chiri byasare biri byegete yani nyina ere constantly salome ngaki nyinere byasara mbiri byanyakubwata mamo mino onyendi yelenge chisemi ngangu mutomera uri chibese kiri umutini cyasira oyo ndagateba agatomera automera nyina chibese cyo mwana mara text chiri kuri school fistera akano mara fistera akano achikumuboli ngaki mama nande to abangina aba mbake goli bane by the way abangina aba ba to kwanira bange bari in their 50s 60s mbake bari 70s in fact orumo ngino 70s yomenyeta asemo muroyo gonya gukora ubucinga buno no mongino moliri mongino mongaini yangaga ira netagoro bulimo aga chirwanya kubeka cingo ko cyayi nkiyaho kora mu muroyo nonye no obwanchani bwawo ngaki uko bolia nyo mongina gakunya goyetana naga ubutaka negenteke umuntu anya gusaba chibese lyoka anya gusaba lero anya gusaba mami anya gusaba lyoka ngo muboli ngaki
fees to to me fees straight which is school lakini ago chagwantebia after atumiring no yo fees njanya weka school go so endo akane no so abayibuli a topic na bwate ngaki abayibuli basaliri abana babugima temine tinga singe nchondo moyiboli ngambiyande temine tese ngichuma mu minako iboli tingambiyale abayiboli na abandi abatata bayino mwaira abatata bayino amarua chibesi ya marua ine topic iri tukolinde tata moyali tata no moleve undikere text singe njo tata namutumira chibesi abatata bono batindite bayitira bangina nkali abatata batindite gyoka bali babwata abana America ate ina magoso nayi kwibwira bana college ne karo inyumba so menyete gokomboete inyumba so menyete ne lonyure turakana obebuna kwa rwalre mambi no yendo chikuru stress chitatu mina kunyura marwa likenyorira niga abana bawo kero bawisa kwende college no cyo twale fees orarwara mambia dubatu umuntu gayigamo olemeremo twagakodre neremeremo mu Liberia umusacho ibono no ale gayiga achita America kanya kunyunta abaswatiska wono no ale ga tachitkoleta mwana omo tachitkoleta mukungu onde atete katika babere nkatinta itibache ga bachagonchana wono rwalire obekirwa ali nasingo wono chibesi ali kubekirwa serikali ukubekera na cyakuragire oyire chibesi cya uchukubika kyamukama oyire chibesi cya uchukubika nyando chibire ikinda abeke nyando chibire kingire ne chibesi inkinda abeka ali yanchereke ngiletere chibese chicha go translate ora abeke chibese kasha konyole faida bali muri ga America umuntu kamenyete bwarabu abandi ni chinyiti bagoteba ni chinyiti bagosibia na andikero bagotega ni chinyiti bagosibia eminute nga chiseso kolenda nabona nchimbwete chisese ga yekero nko ende vacation n'umuntu ngwakana andendere chiseso kolenda chiseso chisibi abandi nyo babwate chinyiti osibi chinyiti abandi nyo babwate bimonyo bire yani umanyiki abana bawo bagokora byechibese nandi tali abu Gulf buka na America abana bayina bayisike bale Nairobi ngamuise ko ne Nairobi akale wona baswati bandi bana bayino bo maraya bagokora ali Nairobi abasacha babandi bakuli elinde batumire mama chibese mamere kere konyora ndangelie ndangelie nagakirero timboge tubuya yani mamo minera arwari teriyoka ngantomere nonyine emiga nchere clinic nyoko konya gosabire nyoko garo muliri mamo minuta akobo muliri nayo bo muliri tato minuta akobo muliri nayo muliri tato minuta akobo mutaka nayo bo mutaka mamo minuta akobo mutaka nayo bo mutaka enga kire twachenjire internet yerega mu weso mibunabona ngo kwana iga kole biasara online ya ama sasa tiya kunya gutaya ya iska kunya kolia basacha chibese ebyasara ebintu atega iga nkoros chibese iga sim karanstega aba swat tiya kunya gusabira chibese umusacha nabaho okwerwa umusacha nabako butwemeremo umusacha nabako rwara uzo umusacha nabako nganya isaneke orosire naye nateto mukungoni ngakyocha wakane nyombe aba swat abandi muri iga America mumenyiri muganye tabasacha barayiri umusacho yara abatayo ngakyura nanda alikire 9 to 5 tali chibesa gokora ilindole chigocha dirikora iri cyanya gocha asimyaka yane njibono n'umwongena asimyaka yane nindoche nga ebintu mbire na isomiri ntakore use utanchere bigenderere nakiyekora towo chagaiga twabundisa ngaki ebintu mbire twebundisire onye mamu mino karo mutaka onye tato mino karo mutaka onye abana ba mino baro butaka naye nkwebe koro butaka ime karete nenya karate nena mwao karakwana na mukao karakwana no mugako kare agacha na ndama sase tiga kuiba chibesa kurwasi chinyo umuche ino mugotuma go chiseino beso gotuma seino nchigo chakokoleta faida karagache enyumba yao etenene umenye korora konyore chitigalete otomere mama echitigalete otomere tata beke budget ebagoteba ngeye songo nga set create healthy boundaries tebi mama mino ngata mama linendege yendanka tata linendege mama abande babwate isena nginaga iga no bali bagonya goyenche nyumba bagonya kuri TV yani no it is not giving
ikaransa na mungi no mugako ikaransa erangiri meeting create igende gotokoroka healthy boundaries rangiri mamu mino to murangiri no bororo rangiri tato mino a meeting omukwanire tokoroka calmly offer alternatives igende onkere nebundisete nachite kwebundisa maega sana onye manye kimanyete bono angatinkolete ikinakolete enachite yamba tebi kinakolete nkagachira mame nyumba yandoche ibere after na akolire nyumba eri nalingo chakoebuli ngaki buchinga kibuli nakolete karanga nubuchinga nakolete ngiko era nakolete ubuchingo ubuchingo obu nyumba eri yandoche ibere tinko yananchikobero nyumba eri yandoche ibere mama takobero anyway ngachankere mina ngaki amagoso na bali number 2 ekerna bwate mama ga igona chibesi nirite ngache nyumba nyando chibe amalimo nare mbwata ali bukamba nona ali koenda bono nko bateyo bumugwana anga nona achieta alia ngache nyumba beke mama ali asobora bubole abantu bandi no bakolete nande nga ina chikumanyira manganayo ina chikumanyira manganayo maega abantu bandi bangeri chisemi ngaki ikikwali kuchikunya kwa gachira nyando chibere njendo chingane chisemi ngokora nalenge semi igono nyenchi nangu kwanaiga n'umuntu nalengo muliri nesomire ibintu binde ngangaki ya angana chiete ndusi mama agaiga ngende ngagacha ali ase amalimali mbwata ikaransete mbeke mama ororo mbeke chingo kombeke mama anya gutara nande burweire mboko mulia umungi nale busy umugaka ali busy nibo gokwira bebuli obalete baberega iga ubuliri bwantanganite nande nabwate ngurwe niwe because inchoma ite no mukoti abantu mbaro babwate chinguru nche bono nkwenda buna bagotera lakini ikini ento nachite kwebundisa maega mnangaki kuira abayibuli kurukenyo babekega iga okuno woita abayibuli onye gotaita abayibuli bawo bamenye emyaka emenge abayibuli bawo babe active onye no boli motagete ndangeli nko boli mugosigana boli munima etasibo konyo oyiro nonye $3,000-4,000 o akane installments obeko bolimu kero kwa agachiro bolimu obu wagache inyumba ine yao na mukao inyumba ine yao ayonye kole singo oyire mama mino mubekalia asaba amate batakali ali village imokunye kwenda ngaba amate ngora obu no boliri nabwate nachire gokoraki nachire gwesomi bono otaraagacha sino otaraagacha Kenya kara yagacha gaiga somenyete mambi bugo chago kyonyare nubwate kyo gokoraki kyokwerendera tutegetinga n'imichango tukucha kogokorera nanyagebe igwetibia twakora imichango karabeka ngento gekensemo iga onye tubwati nyumba lya kanyumba gakeigo beka abana bawo bya because bana bawo mbali cha kwenda kiamukama bana bane mba kwenda nyando chibe no inokorara tinkorara toroti nanya korendo nkoendo roro tindi gukora no nye 2 hours nyando chibire nkoendo in fact na iwunde depressed time tingina alikobekira nyumba because ya ali village nkingo chikokoro oboliri bwantanganizira lakini kupotea njia ndio kujua njia rangilia bayibuli bao batebina ngaki bono na chiriki nanta itenya agache inchumba bekere inyumba mama na tata America nengia tigamangana ichi green card tigamangana ya yugo citizen tigamangana ya ibintu bitali same ebine bintu bigo cha gukoletera uburwaire ebine bintu bigo cha kolete inyuma ya esalike ebine bintu bigo toletera ubutaka mungino mungaini nande ngo kwana yore 30 years na beliriga plus abangi nambali bachita bagakwani abana babo bakaenda bakagura amalemu bamenyete buyali babigede chingini cyabo babigede chingoko cyabo babigede chombe cyabo obuna bwo ngaini okay njira tirigo temonto anganya tebetira temo ngabwa soguchi mbobogocha tigato babanta bangaini umugusino umuntu mungaini yekoleta abayuli kubabekaga buli no boliri twakolete bono twararringa buli no boliri twangainire bono yekoira resources cyao kwa abayuli batagutigirira kende into gyoka bakoete no bolima no bolimo obota oni yekoira chi resources cyao kwa abayuli batabwati same ku university chibese tegerera olina matete gakoleke tigaigwe bono nchina beru mongina na kolire mistakes chinyinge
akore chi mistake ntaire ne mai gan change lakini chiarabe na haeto okoro umuntu young person watch the green card to basa kuirorera mistake yani endo kyo mweli nyokole nywa moime rusi mamu mino rusi na tatu mina senywa moyao mamu mino moga tatu mino no musacho mamu mino onyembe bwatete buya anga bale the Uhurus anga bale the Trumps anga babwata chibesti nyinge bagotigeretanga tolibo takaime enye bayibuli bawo barabataka manyanga nayo hotel ndeti nayo no chocolate nayo no chobo motaka because mbagotigereti kende igonye kugendera gutegera rubuli yuba kote mwensi no mo kugendera gutaka nabana bawo bachiko babataka naba 3 generations one lakini nyi mamu mino gutigerete gento tatu mino gutigerete gento manyango ino muibuli mungaini muibuli gwate gento tawo chacha wikaransa nyumba ga kagwate ngombe chia unless karwalite nyankurwali wacha iyi story ngao lakini ngagocha igagocha gotiringa chinyomba cy'abantu chinyomba cy'abantu abandi abangina abandi ngambe babysitting bagokora umuswati ndi gante ngomungino ndakoleta abana 6 yakoleta rucha go babysit nyasa etatone abana gwakanwa abana bakoletwe imwana bindi byabe kwestirum cy'abana bayo gochikoli musacha enaki aye unchonga abana bono balinga tokoleta nyumba nga mwana tiga mama akolemere Teruguniyo yasa oyo tagyo musyo yo mayiwa manganaye mumanye nangaki abayiboli ngoikaire ngaki ibintu byaonchurana kwacha kwa ngainia ndo basa kuirole bintu abantu babiri bakora bitali biya because utokweretera bagusi ubutaka tuira na mayegara rasa abayikoyo bayikira abayikoyo kwanyomire genda na mukao mamu mino mugaiso na irole rigente mara mange mamu mino mugaiso basibatu ba mino tigabali gina baro bichisobo chikamati cyao tigachiri chikamati chichia ubire umuntu obete nkibona rakote muntu otabwati musacha muntu otabwati boye nkyara rakote abasibati abayino ba mino mwanchite mono bako bagambira bako enda bagambira indi mwabo kibali chinyomba cyabo nkiyegara bacha kugamba chinyomba cyenyi my sister tebro boli ni nyamengude yes my sister manene no arabo no mai truch wono chora chana ene cancel urtekindi obolire bintu mbire twakolire bibiri ogochikolire back kweboli ngaki boliri kiyo butwale gokora why would I even do things like this wana ntute iti abantu abayirole lakini abantu abakonye goturangeri ngagaki abayiboli bato chandriga iga America abayiboli mama na tata yani bakomana nanda abandi bacha komana nyomba ga konyara mamu mini sigikane tibwata nisinse tato mino akongeti umoniro kabale bakali kunywa marwa okonyara tato mino talire uchire lika stomo swatyo ndanze gatinga abo chigoncho kaiga iso chire lika stomo besabu atogo ya marga otinderete mwaisobi mwamumro yani oendo unywa marwa otinde mwamumro na mukamu mro no ale otindere tona nyoko no mukao no ale ibikori abagusito gokora ibo murakumi nya mamu mino tabwati kenda gutigerete tato mino tabwati kenda gutigerete kero chinchira yakwira resources cyao kuba because ndi balinge kisemi angamba gutigerete gento na ande mbali ko rubache gaiga America yenta kabacha kunyakoraraga no abangi nambara abangaini naroche batigerete abana baba mali abana babo baliga mbache tukobera gaiga bacha kobera nyomba banyakurigera TV ne ubi TV no borwaire mwikaranso mungino uri gukora imirimo wondo kwaye buye kwa murusiri Kenya kwa muretrega wono gwakire kumutigo n'uburwaire gwatigire iso n'uburwaire because totegetse ko angende ga ari nk'abarogi imbaro yes abarogi imbaro lakini abarogi se bara ari nyando kibere gukikwe nakibona ari ngumbwale cyo muri sinari twakarira ekerore abarogi balinga ari ekerore tingo nanchiko bekenyomba ari ekerore nguchiko soka butko narore gesunte kirikya nyando kibere nakiyandu setyo nande manya kwimuka nchiko anyway oboliri kwarare aba usiti gato babanta abangayi nande nabatebinga in fact I didn't know my sister was here onye gotagete obolemo my sister is here norucho muswati yuko Margaret sangani eliete eliga yandi pin yan kwanza pin no ene comment yae review muswati yo mubolinga ki
ng'ainda nyoro bulimo bali muri America she's taliero ko ne litaliko ni malimo lakini bawo connect to agent ukuru bulimo ali bukambu bike mwa ubike chingoko ubike bisusu ubike bintu byao okuruga iga America turi kunya kwenda chinyombe cy'abantu kwenda so mucyo yenda ali message muri credit myasaba seseni yangende ndalinda mind business yani inachakora mind business yino umete ku mind business yino bocheri ya mentereresa igo naranya mind rimbiya manu nyasawe